Qhia kiag rau kuv los mas, yog hais tias koj tsis hlub tiag, hnub no kuv puas muaj nqis rau koj? Kuv saib koj zoo li tseem nco nws tsis ploj nyob rau hauv koj nruab siab. Koj tseem khaws cia nws niag li duab cia zoo chaw. Txij li hnub wb tau sib hlub los txog rau hnub no, koj yeej tso tsis tau nws cia li puas yog li ntawd? Koj tseem nyiag mus saib nws li Fev, tseem nyiag hu rau nws. Sim qhia rau kuv seb, yog hais tias koj tseem tso tsis tau nws tiag no, thov qhia kiag rau kuv mam li ua ib siab tso koj mus hlub nrog nws dua. Kuv me leej muam, koj txhua txhua lo lus koj tau hais rau kuv hais tias, txawm cia thiaj tuag los tsis thov mus hlub nws lawm. Tiam sis kuv ntsia tawm nyob rau hauv koj lub siab, tseem nco nws thiab hlub nws. Ntuj teb tag hmo los koj tseem seev txog nws, hais txog nws lub npe thaum twg ces koj tseem kua muag poob. Thov qhia kiag rau kuv seb, puas yog kuv yeej tsis muaj nqis rau koj li los puas yog koj lam hlub kuv ua lub chaw so xwb os? Koj tsuas yog lam hlub kuv twm nws kom mob siab rau koj xwb puas yog li ntawd no? Me leej muam, yog hais tias tsis hlub tiag ces qhia kiag los, tsis txhob khi kuv cia zoo li tus kab rau koj nuv ntses os. Thov qhib kuv txoj hau kev, yog koj tsis hlub tiag, cia kuv mam li nrhiav dua tshiab los hlub kuv rau tom ntej. Txawm hais tias tsis tau tus neeg uas zoo cuag koj los nyaj yuav tsis ua rau kuv nyob lwj siab yam li hnub no. Kuv txoj kev hlub muab tuaj nruab siab los koj tsis pom. Txij li hnub no los yav tom ntej, txawm zoo txawm phem los cia rau koj yog tus xaiv. Hnub no kuv yuav tsis ua tus kab cia rau koj nuv ntses ntxiv lawm. Hnub no paj tseem tawg kab mus tseem ntsaus, lub caij nyoog tsis tau lig, kuv mam li nrhiav dua tus tshiab los hlub kuv rau tom ntej. Wb txoj kev hlub uas yav tag dhau los ntawd xav hais tias nws yog ib qho kev kawm rau kuv xwb. Ib tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws, vam thiab cia siab hais tias tej zaum muaj coob coob leej kawg uas yuav ntsib txoj kev hlub uas yus tus hlub tseem nco nws tus qub hlub ntawd. Peb tsis paub hais tias yam uas nws tseem nco nws tus qub hlub ntawd yog nkawd yeej tseem sib hlub tiag los yog vim li cas tiag, nws lam los hlub yus kom nws tus qub hlub ntawd khib nws, es kom nkawd rov qab tau sib hlub xwb los kuj paub tsis tau. Hnub no yog hais tias koj txoj kev hlub, koj tus hlub ntawd nws pheej tseem nco nws tus qub hlub, tseem pheej nyiag tham nws tus qub hlub, koj yuav xaiv txoj hau kev zoo li cas rau koj txoj kev hlub? Koj yuav nyob rau nws tsim txom koj lub siab mus los yog koj yuav nrhiav txoj hau kev lawm tom ntej? Koj yuav nyob ua tus kab nuv ntses rau nws, koj yuav nyob ua tus pob txha uas lawv muab pov rau aub sij txeeb kom aub sij tog, koj yuav haus kua es cia luag noj phuam los yog koj yuav ua li cas? Muaj qee leej qee tus lawv los hlub koj txhawm rau qhov kom lawv tus qub hlub khib lawm es lawv rov qab tau los sib hlub xwb. Ua zoo saib koj txoj kev hlub koj thiaj li tsis nkim koj lub sij hawm los yav tom ntej. Ib hnub twg koj thiaj li yuav tsis mob siab rau txoj kev hlub uas hlub yuam kev ntawd. Txhob hlub nws ntau dhau uas yuav ua rau koj tsis pom koj txoj kev muaj nqis ntawm koj tus kheej. Koj yuav raug nws tsim txom koj lub siab, koj yuav yog ib tug neeg uas tsis muaj nqis rau nws.